Sruokyac inge, kuht pa inge. Pa inge mwet ac som nuh Marshall uh. Sidewalk uh nga. Melissa Ross pa ma se inge. Pa inge. Na sis kuhtlac. Sruokyac in tong fohlohk. Video in kahlwem na nga pa. Nga pa mukwilac. Hey, nga se. Wa. And we hope to see you again soon. Sntatatik. Beep, beep. Kuht ina bike lac. Ahkolah na ke wayuck se. Sie ini lasr met ah. Black. No sugar. Minit 15 na lula na Portland. Ai Portland, muhta we ao 9, srihpac depart. So, suwohs Hawaii. Airport authorities in Portland. Safety is our highest priority at PDX. I'm Chief Wallace of the Port of Portland Police Department. Please help our And we also got the wafers. We got the Kool-Aid. Yes. Ramen, sure. Ke nuh kwewa kom travel, kom enenuh kom in swasin wi kom. Wo, wayen fahsr na. Right? Yes, sir. Amen. Srackna. Express. Koflah mongo. Likina ma kanin na koflah mongo. Koflah mongo. Welcome aboard Absalom Group EO Flight 1112 with nonstop service to Santa Ana. Okay. Bye, Abraham. I don't like that. What's up, bro? Somewhere over the rainbow, way up high, and the dreams that you dream of once in a lullaby Oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dreams that you dream of, dreams really do come true. Ooh, someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. An Iron Man. A little bit of adventure, a little bit of, oh. Ma vlog. Hello. Ahkkweye kom in pacl upac nuh sum, pahkah luhn moul ac fah suc sahflah. Pruhe nuh sin God sang kwewa mwe muhnahs lom. Wait, wait, kom tu sramsram record. Kuht ac fahk lah meac sikyak in pacl inge. Sunset na kahto. Kom fin ngwet liye kain inge, kom esam ke Malem. Min kuht muhkwena, kain inge la. Muhta fake. Pa el fahk pa. Sunset.